ФСБ хадимлері уч украинлені тұтты. Оларны Украина менфаатына жасуслық ве терактларының азырланмасында қабатлайлар. Тұтылғанлар арасында 47 яшындаки Зиновий Коваль ве оның оғлы 22 яшында олған Игорь бар. Ишгалчилер түшінгеніне көре олар Украина телюкесізлік қызметінің агентлері олып, малюматны топламақ, стратегик жеттен мұйым ишхане ве нақлият инфраструктураның фото ве видеоларны чекмек үшін Украинадан келіп чықты. Оларның арабасында санкедерсін чоқсилявия патлама мадделері тапылды. Дабыр тұтылған Украин 23 яшында олған Александр Цыпык. Ишғажилер айтқанына көре о Киев вилетінде яшаған истихбарат баш идаресінің хадимі олып терактларны планлаштырды. Украина телюкесізлік қызметі ишгалжилерінің сақты хабатлавларыны гибрид женкнің алеметі ве Украинада рус агентлері тарафындан япылған жинайетлерінің мейданға чықарылмасына жевап деп адландырды. Лише за 9 місяців цього року ми викрили близько 50 таких агентів. 2 із них на гарячому під час спроби вчинення диверсійно-терористичних актів. Зокрема, у листопаді Служба безпеки України здійснила безпрецедентне викриття кадрових співробітників ФСБ, які здійснили понад 5 тисяч кібератак на державні органи нашої країни. Було поіменно встановлено офіцерів ФСБ Росії і перехоплено їхні розмови. Очевидно, що це велика репутаційна втрата для ФСБ, яка вкотре прагне дискредитувати українську спецслужбу фейками. Саяси мабуслерінің айлелеріне ярдым үшін Киевде Хырым-Татар мабусы Сиран Салиевның номер арқадашы ве Ақ Корчалайжы Мумине Салиеваға Евромайдан соз көңілі мүкафатыны берділер. Мумине Салиева ишгалжилерінің тарамалары нәтижесінде бабасыз қалған балаларға ярдым еткен Қырым балалығы тешкілятыны құрды. Бөйле балаларының сайысы 200-ден зиядедір. Олардан 12-сі бабалары қанунсыз аписке ташланған сон доғды. Для меня самое важное и основное – это быть полезной своему народу и в целом людям из любых обществ. Если моя деятельность действительно может скрасить детство детей политзаключенных или помочь десяткам семей политзаключенных, или быть рукой помощью для крымских татар в такие тяжелые годы непрекращающихся репрессий в Крыму, то поистине для меня это моя высшая цель. Это награда, это премия. Она по праву является наградой моих родителей, которые меня воспитали, моего мужа, который, находясь в тюрьме, поддерживает меня в моей активной деятельности. Это награда детей политзаключенных, которые нашли в себе силы помогать друг другу. Это награда десятков коллег, которые делают не меньше меня в Криму. І це награда моєго народу. Це неймовірна людина, яка опікується дітьми політв'язнів, які потерпають в катівнях Кремля. Түркия Русия тарафындан Қырымның вақтынча ишғал етілмесіні танымай ве Қырым татарларға низбетен инсан ақларының бозылмасы дихатыны желпетті. Мұны Түркия тышышлары назиры Мевлют Чавушоғлы Стокгольмде өткерілген Авропада телюкесізлік ве ишбірлік бойынша тешкілатының назирлер шурасының 28-ші отырышында білдірді. Чавушоғлы Шарқи Украинадаки вазиет ақында сөз өрсеткенде халықара құқық нормалары ве Минск аңлашмаларыны еріне кетірмек ләзім олғаныны қайдетті. Ми жодним чином не визнаємо незаконну анексію Криму. Ми хочемо звернути увагу на те, наскільки тривожними є порушення прав людини щодо кримських татар. Кризу в Україні потрібно вирішувати дипломатичним шляхом. У цьому контексті важливим є дотримання Мінських угод і норм міжнародного права. Донецк вилетінде рус ишгалжилері Украина аскерін өлдірді. Бұны бірлешкен көветлер операциясының штабында білдірділер. Шуме ве Маринка қасабалары живарында душман ұзақтан идаре етілген Алет вастасының ясақланған майынларына қоланды. Бұнен берабер Новотроицкая ве Авдеевка қасабалары янында ишгалжилер граната атыжы ве құршын атыжы тертибатларынан атеш açтылар. Украина майыжилері душманға қаршылық көстерді. Ама жұма ақшамы күні саба ишгалжилер кене атеш açты. В напрямку Новолуганського противник здійснив обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними.
Украин топчулары деңиз ялысында булынып, душман hüjümlerine вақтынча жавап бермек эле баглы аракеттерини талим еттилер. Арбилер ишгал этилген Кырым сыңыры янында талимлер кечирди. Бирешкен Кувветлер операциясынын команданы Сергей Наев айтканына көрө, ордулардын Женюбий группасына кирген топчулар башка бөлүклеринин иш бирликте чалышмага, вияны тактик чалымларны колланмага талим этти. Сергей Наев Украин ордусу Шаркый жебеде алган тежрибени колланып, Женюбтен кеткен душман десантынын белгиленүүлүгү ve yok etүүлүгү боюнча талимлерни мунтазам тарзда кечире деп хайдетти. По 6 снарядов навести. Приціл 214, 214. Моя задача приїхати на вогневу позицію, розложити, щоб мій розрахунок розложив гармату, навестися в ціль і відробити. Такі навчання потрібно постійно проходити, щоб люди не забували якісь дрібниці. Треба це постійно відпрацьовувати, тому що на нашій системі кожна дрібниця важлива. Підрозділи насамперед мають вдосконалювати спроможність вчасно та адекватно реагувати на воєнну небезпеку, зокрема з морського узбережжя. Дуже приємно, що особовий склад вкладається у встановлені терміни. Зеленский дефолсын капитуляцияны истемейміз. Киевде Истихляль мейданында бір хач бин инсан наразылық акциясына топлашты. Анда олар акимиетке ойс талапларны сеслендірділер. Оларның арасында Вагнер шirketinin үчретлі аскерлерінің tutulması боюнча даваны тетқиқ этмеге президент офисінің юлбашчысы Андрей Ермакны вазифесінден бошатмаға ве президент Владимир Зеленскийны истифаға чыгармага талаплардыр. Я хочу сказати, крапля крові, пролита в місті Києві поза законом, нам приведе до того, що завтра ми будемо валитися за Бориспільський аеропорт, а не за Донецький і не за Луганський. І ми свідомі того, що цього допустити не можна. Українці не голосували за брехню. За зраду українці не голосували, яку вони хочуть просунути зараз через переговори з Путіним. Саме це є зрада, саме це є приниження. Жемаат топлашуунун нетижеви меморандумуну Демократичный Сокера фиркасынын yolбашчысы Юрий Гудименко сеслендирди. Ми вимагаємо перевиборів до Верховної Ради. Ми вимагаємо відставки президента Зеленського. Истихляль мейданында нумайышны кечирген сон наразылар Банкова сокагында булынган Украина президентинин офисине жол алды. Я хочу запросити всіх до продовження нашої екскурсії. Президент офисине кеткенде наразылык фаалдары санкедерсин Украина хайынлерine билетлер үчүн уфак параны ерге ташладылар. Ама президент офиси янында чок калмадылар. Олар көк юздун караманы Михаил Жизневскийге коюлган эйкелинин янында токтап, Зеленскийнин истифага чыгарылуу үчүн чыккан мухалефет шурасынын курулмасы акында илан этти. Украинада кечкен күн ковид хасталыгы 13,5 бинден зияде инсанда белгиленди. Саглык назирлигинин маалыматларына көрө 23 бин украин тедавиленди. 525 киши хасталыкны енип уламады. Киев, Донецк, Житомир, Львов, Запорожье вилаятлеринде эң чок инсан хасталанды. Саглык назиры Виктор Лешко инсанларга кыш раатлыгыны планлаштырып, ковид весикаларына азырламак керек болгонун катарлатты. Як ми і анонсували, все більше існування карантинних обмежень відчувають лише ті люди, які ще не зробили щеплення вакциною від COVID-19. Тому і на гірськолижних курортах надавати послуги дозволяється лише тим людям, у яких перевірили наявність так званих COVID-документів. Повнолітні відвідувачі та клієнти на зимовому відпочинку повинні мати документ, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 або негативний результат тестування чи довідку про одужання. Саглык назирлиги инсанлар мусафирханелерге ерлешкенде яда дах лыжасынын таюф үчүн абонементни алганда оларнын ковид весикаларына тешкермеге тевсие. Відвідувачам курорту рекомендується присвоїти унікальну позначку, наприклад, наліпку, яка б дозволила ідентифікувати те, що документи у людини вже перевірялись. Також позначка має свідчити про те, хто саме її видав, який суб'єкт господарювання.
Це потрібно, щоб уникнути повторних перевірок документів та дати можливість користуватись суміжними послугами, наприклад, послугами підвісних канатних доріг, вуличних ярмарок та іншими схожими послугами. Ашыланма узына омикрон штамындан куртармак үчүн экени йолдор. Буну миллет саглыгы меселелери боюнча парламент комитетинин ел башчысы Михаил Радуцкий билдирди. Бунян берабер Украина саглык хоров Дүния тешкилатындан омикронен күреш боюнча тавсиелерини беклей, ама бул штамнын пейда болмасына азырдыр деп кайдетти. Ми чекаємо всі на рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб кінцево зрозуміти. Але те, що той вірус вже є в Європі, і ми живемо в глобальному світі, і ми розуміємо, що Україна від нього нікуди не подінеться, на жаль, бо навіть закриття всіх кордонів не приведе для захисту. Єдине, ми на комітеті задавали питання міністру охорони здоров'я, чи наші лабораторії здатні визначати цей вірус. Так, міністр запевнив, що наша лабораторія здатна визначати цей вірус. Кырымнын ишгалчилер акимиятынын шубеле сапламаларына көрө кечкен күн ярымадада чин вирусу 632 инсанда белгиленди. 33 киши хасталык агырлашмасы нетижесинде вефат этти. Омикрон бутун дүйнөдө таркала. Америка, Авропа ve Асиянын чоқысы мемлекетлеринде коронавируснун яны штаммындан себеп сыңыр тешкерүүбү ve учакнен келген саятчылар үчүн кайделер сертилеши. Меселе Америка Бирлешкен Девлеттерине учуп келген эм Америка ватандашлары эмде ябанчылар ковидни белгилей билген менфи ПЛР тестini көстөрмели. Бу тестni учуп кетүүдөн bir күн эвел тапшырмак лазим. Саглык хоров Дүния тешкилаты хабар эткенине көрө энди 60ка якын мемлекет саятчылар үчүн сыңырламаларны көрсөттү. Тешкилат өкмөтлөрү буну япмамага чагыра, чүнки жолжулукка ясак коронавируснун таркалмасыны токтотмайжак ve адий ватандашларны зор алга түшүрөжөктүр. Більшість країн не зможуть повністю ізолюватися та закритися герметично. Усі ми це знаємо і вже бачимо. Омикрон штаммы en azından 24 ülkede kaydedildi. Fakat Sağlık Хоров Dünya Teşkilatı bildirgenine göre çok sallarda hastalık kolay keçи. Сподівайтеся на краще, готуйтеся до гіршого. Буны Авропа комиссиясынын yol başçısı Урсула фон дер Ляйен матбуат конференциясында айтты. Bunyan берабер о Авропа Бирлигинин девлеттери ашыланып программасыны девам эттермели деп кайдетти. Ковиднын яны штамы акында насыл малумат бар. Оны авта эвел Женубий Африкада белгиледилер. Бу штам ковидке каршы ашыларга даянıклы ve да коркунчлудур деп саялар. Она ооруган инсанлар хасталыкны колай кечири, амма онун алеметлери адий дегил. Женубий Африканын экимлери айтканына көрө омикрон штаммынен хасталанганлар күчлүү йоргунлукка шикаят этти. Шу сырада Саглык Хоров Дүния Тешкилаты келечек пандемияларынын алдын алмага ve оларны контроль этмеге жардым этежек яны халкара аңлашма акында музакирелер кечире башлады. Сөз яны вируслар акында малумат генетик белгилеринен пайлашуу, вакциналар ve илачларынын бөлүштүрүлүшү акта кетти. Бабанын оглусунен дуйгулу корушуvu пандемия олганындан себеп Малайзиялы Мухаммад сонки 2 yıl девамында өз айлесini кормеді. Я здивувався, він так виріс, у нього така велика нога, важко підібрати слова, але його ніжка виросла. Пандемия башламаганындан эвел Мухаммад Эркун Малайзиядан Сингапурга ишке барайды. Ама 2020 сенесі март айында бу мемлекетлеринин сыңырлары капатылды. Мухаммад айлесинден узак жашымага мечбур калды. Дорога у мене займала 30 хвилин на автомобілі. Я їздив до дружини та сина до міста Джохор-Бару. Але через прикордонні обмеження я застряг у Сінгапурі на 2 роки. Щодня я спав тут. Через 6-7 місяців я взагалі забув, як виглядає мій будинок. Відчуваю, ніби 10 років провів у в'язниці і нарешті можу побачити сина та сім'ю. Малайзия ve Сингапур өкмөтлөрү ашыланган жолжуларга учак ve ер наклиятынен саят этмеге рухсат берген сон Мухаммад бирден evге жол алды. Бу видео ноябрдын 29-ында yapıldı. Вітання! Я на першому рейсі для вакцинованих до Куала-Лумпура. Прилечу приблизно за півгодини. Я дуже радий, що зможу бути разом із дружиною та сином через 2 роки. Я дуже радий і трохи хвилююсь. Коли Мухаммад востаннє бачив сина, тому було 4 роки. Я радий, я дуже сумував за татом, і я радий, що тато тут. Тобі подобається? Ти радий, що я повернувся додому? Так, я радий. Дозволиш мені завтра поїхати на роботу? Ні,
Я боюся, що сумуватиму за татом. Takut rindu papa. Ya. Kenapa turunnya banyak dari itu? Sayang papa mama.